kali ini saya ditemani oleh Bu Dina dari My Fave ya. My Fave itu sendiri kira-kira apa aja ya Mbak ya? Kalau saya dari My Fave itu spesialisasinya itu pie crispy dan aneka pastry. Aneka pastry itu seperti salah satunya ini ya. Kayak apa namanya? Sup-sup. Iya, terus nanti kalau pastry itu kan ini ya, apa namanya tuh fleksibel kayaknya gitu. Mau diisi pisang bisa, mau diisi daging bisa gitu. Salah satunya yang mau kita buat ini ya Mbak ya. Ini namanya apa Mbak? Nah, ini salah satunya mau saya buat ada namanya full oven. Full oven. Oke. Full oven itu sendiri bahan-bahannya kurang lebih apa ya Mbak? Salah satunya pasti kita butuh kulit ininya dong. Ini biasanya kita beli aja ya. Kulit pasti beli aja ya pemirsa ya. Jadi nggak usah repot, kita menggiling-gilingnya. Jadi beli sudah jadi. Ini dipotong kurang lebih 5 sampai 7 cm. 5 sampai 7 cm. Terus kita buat dua macam ya. Jadi masing-masing sepasang ya. Ada yang salah satunya dilubangin. Nanti kita tumpuk di atasnya, baru di oven. Nah, terus sekarang untuk isiannya sendiri. Untuk bahan sausnya dulu ya kita buat ya. Ini ada butter. Untuk sausnya butter. Kurang lebih sekitar 2 sendok makan ya. 2 sendok makan butternya. Terus tepung terigu serbaguna ya. Tepung terigu serbaguna sekitar 40 gram lah ya. 40 gram. Ya. Lalu Mbak, terus ini keju parmesan. Keju parmesan yang kita parut ya. Sudah diparut. Terus ini krim kental ya. Krim kentalnya kita butuh berapa banyak? Sekitar 2 sendok makan juga. Ini air kaldu. Air kaldu yang kita buat dibuat dari kulit udang. Oh, kulit udangnya. Ya, kulit udangnya disangrai gitu. Sangrai. Terus dikasih air, biarkan mendidih. Mungkin ya kita angkat aja ya. Itu hanya untuk yang sausnya aja. Terus kalau untuk yang tumisan lainnya, untuk isiannya kita perlu minyak ya untuk numis. Terus udang yang sudah kasar ya, kurang lebih 100 gram ya pemirsa ya. Tadi kulitnya kan sudah dibuat kaldu. Nah, sekarang ini udangnya nanti kita buat isiannya. Jadi semua multifungsi ya, dipakai semua. Jadi kulitnya nggak dibuang ya. Terus jagung. Jagung manis ya. Jagung manis sudah direbus ya, sudah mateng. Itu setengah apa namanya tongkol. Ya, ini bumbu-bumbunya ada lada halus ya. Lada halus. Kalau saya sih campur ya antara hitam sama yang putih ya. Terus gula pasir dan garam. Ini kita mau coba buat apa dulu nih Mbak? Ya, ini ada lagi yang belum. Ya, ini ada bawang bombaynya. Untuk yang ini ya udangnya sama bawang putih. Yang dicincang kasar semuanya ya. Iya. Terus juga nanti ada parsley. Fungsi parsley itu sendiri untuk apa Mbak? Untuk sekali ada apa namanya untuk warnanya ya. Ada butik-butik hijau kan. Aromanya juga. Kalau seandainya kita kesulitan nyari parsley ini gimana Mbak? Di skip nggak apa-apa. Nggak masalah. Jadi nggak masalah ya pemirsa ya kalau kita tidak ada parsley. Bisa mungkin kita ganti dengan daun seledri gitu nggak Mbak? Boleh, daun seledri boleh atau daun bawang juga boleh. Oh nggak masalah ya? Nggak masalah. Yang penting ada tekstur agak hijau-hijaunya ya. Jadi nggak ada masalah ya pemirsa di rumah ya? Iya. Oke, sekarang kita bisa mulai sekarang nggak, kita Mbak? mulai buat kulitnya dulu karena nanti kulitnya mau di oven ya. Ini kuning telur sendiri untuk apa Mbak? Nah, oh iya, ini kuning telur kan nanti buat oles. Oh, berarti saya coba kocok ya Mbak ya? Boleh, kocok. Oke. Lalu kita olesin ya? Nih, kita olesin pinggirnya seperti ini. Boleh saya bantu ya? Boleh. Dan ini ditumpuk ya. Nah, ditumpuk dengan yang lubang. Ini kita olesin hanya pinggir-pinggirnya aja ya. Nah, ini udah kali ya. Udah. Ini Mbak Dina bisa langsung buat tumisan kali ya Mbak ya? Ini langsung di oven. Oh, kita oven ya? Ini kita oven dengan suhu 200 derajat Celcius
kurang lebih sekitar 30 menit. Kita pakai api atas api bawah nggak Mbak? Pakai api atas api bawah, ya. tapi taruhnya di tengah ya, jangan di bawah. Mungkin kalau punya rak-rak itu kan jangan ditaruh atas, jangan taruh bawah, tapi taruh tengah. Oh iya, biar dapat biar yang lebih rata ya. Iya, dapat atas bawahnya. Ini kita oven ya pemirsa ya. Kurang lebih berapa tadi Mbak? 30 menit. 30 menit. Sekarang kita menumis. Tumis udangnya ya. Harus saya bantu Mbak? Iya. Oke, kita tumis udangnya dulu ya. Tumis udangnya dulu. Tunggu panas ya ininya. Tunggu panas. Terus kita tumis ini ya, bawang merah, bawang bombay sama bawang putih yang sudah kita cincang kasar. Iya. Tunggu panas. Mbak Ani nanti bisa bantu nuangin ya? Ya boleh. Langsung bawang bombaynya kita tuang. Ya. Ya. Terus abis ini udangnya. Udangnya. Udah. Nanti kalau sudah keluar aroma wanginya ya, dari terus bawangnya itu dari ya, bawangnya dan agak ini, mulai layu mulai gitu ke ya Mbak kuning-kuningan gitu. Nah itu. Baru udang kita masukkan. Udang kita masukkan. Dan udang juga kayaknya nggak terlalu lama ya. Nggak Sekedar dia lama. warnanya teksturnya berubah Iya. jadi merah. Iya. Itu tandanya udah matang. Ini kayaknya udah wangi Udah, ya Mbak udah ya. wangi, masukkan udangnya. Udangnya juga sampai berubah warna. Ya. Terus jagung ya Mbak. Jagung. Terus sama bumbu-bumbunya itu. Nah, ini. Ada merica, lada. Merica, garam itu sesuai selera Ya. Kalau mau kita nggak bisa kasih patokan juga ya Mbak ya. Iya, kalau misalnya suka asin ya mungkin agak lebih Kalau dikit. juga Suka anak-anak nggak suka pedes malah kita hindari lada hindari ya. lada, tapi kalau memang seneng yang Ini hot langsung gitu peterselinya ya. Peterseli. Kita masukkan. Terus apa lagi Sudah. Mbak? Udah. Itu nanti tinggal sausnya. Oke, ini kayaknya udah oke Mbak ya. Sudah. Oh, kita ganti Kita langsung angkat. masak saus. Kita angkat dan kita kedahin masak dulu ya. sausnya. Saus pakai butter ya. Pakai butter. Masukkan butternya. Terus terigu. Oh, terigu. Iya. Terigunya semuanya dimasukkan, ya semuanya. Terigu. Nah, diaduk sampai kental Lalu dan rata. Terus kaldunya, kaldu dulu. Kaldunya sedikit kaldu ya pemirsa sedikit ya, jadi jangan nggak langsung ya. Enggak, Kenapa tuh Mbak? karena kalau langsung itu nanti istilahnya dalam bahasa Jawa tuh kayak merengkel-merengkel atau Oh, bergelindir gitu, iya, bergelindir gitu, nggak bisa Jadi masak campur. juga harus perlu banyak ekstra kesabaran ya. Iya. Jadi bukan hanya dengan cinta pemirsa, harus Sabar juga, karena kalau nggak sabar ini nggak akan jadi. Oke. Iya. Ini teksturnya harus seperti apa nih Mbak? Nah, nanti jadi seperti saus. Agak encer gitu Iya, ya. encer. Nah ini kayaknya udah nih Mbak, terus kasih krimnya ya Mbak ya. Nah, masukin krimnya ya. Kalau sudah, masukkan krimnya. Nah, Masukkan krimnya. tapi kayak semuanya mudah ya Mbak dicari ya. Iya, nggak susah. Kalau misalnya krim kental ada yang merasa susah, Susu? boleh susu cair. Oh gitu. Di Iya. sini apa Mbak? Udah, Kejunya? keju parmesan. Semua? Atau nggak usah ya? nggak usah. Takutnya kasinan ya. Kasinan, parmesan kan asin. Oke. Ini juga kalau nggak ada keju parmesan boleh keju cheddar. Nih saus sudah jadi kayak Udah gini, jadi. kita langsung campur dengan yang tumisan ini. Iya, Langsung digabung. langsung gabung. Kita gabung ya. Ya. Nih. Udah, diaduk Wah, wanginya aja. enak banget nih Mbak. Diaduk saja sampai dia sampai kalis. campur, kalis. Dan hasilnya Terus akan seperti ini ya Mbak ya. nanti hasilnya akan seperti ini. Oh gitu. Nih, sudah campur dengan udangnya. Oke. Seperti ini ya. Terus Ya. kalau jadi seperti ini, kulit yang tadi kita sedang over ini udah agak matang, kita masukkan lagi ke Iya, dalamnya. masukkan ke dalam isiannya. Oke, berarti kita nunggu. Kita cek dulu yuk Mbak. Iya, iya.
Wah. Sudah mateng nih. Aduh, sudah mengubah selera Mbak. Domisi aja kayaknya udah wow banget. Iya nih. Ini apalagi nih Mbak yang perlu kita? Berikutnya ini kan tadi sausnya udah jadi ya. Nah ini kita isikan. Oh, isi langsung ke dalamnya ya. Iya. Sampai full atau gimana Mbak? Terserah, ini selera. Kalau ada yang suka memang suka saus, boleh full. Ini nanti kita oven lagi atau? Enggak, udah langsung. Oh, udah ready matang to eat. Oh, nih. gitu. Ini ready to eat langsung. Nanti saya coba kita bantu dengan garnish ya Mbak ya. Kasih ini ya. Parsley biasanya hijau-hijaunya iya, biar seger ya. Nah. Praktis kan pemirsa? Cepet nih bikinnya kok. Iya, buat santapan di pagi hari. Iya, enak banget. Di malam ya Mbak, sambil nonton TV. Apalagi pas cuaca musim hujan begini kan sering mendungnya nih. Hati-hati Mbak, nanti berat badan tambah lagi. Itu dia. Susah tuh Mbak. Susah itu. Sekali-sekali nggak apa-apa lah ya, buat keluarga tercinta ya. Yang kalau ibunya masaknya aja, nah yang makan anak-anak gitu sama suaminya. Ya, yang ibunya ngicip aja. Nah ini sudah siap disajikan nih Mbak ya. Siap disajikan. Oke. Alternatif lain selain udang apa Mbak? Bisa diganti dengan ayam. Atau kalau kerang juga bisa. Ikan-ikan bisa juga gitu, tuna kali ya. Kalau tuna bisa juga. Bisa ya. Jadi selera lah ya. Selera. Sesuai dengan isi kantong juga nih. Iya. Gitu. Baiklah pemirsa, demikian resep kita kali ini dari Ibu Dina dari My Fave ya, yang artinya my favorit. Oke. Kita bisa nikmati bersama nanti ya dengan menu yang sebelumnya setelah pesan berikut ini.